24. Prezidente da Repúblika atua nu'udar figura mundiál ne'ebé defende direitus umanus no harii demokrasia iha mundu tomak. Maibé nafatin, fó hanoin ba Prezidente da Repúblika atu tau importánsia ba seguransa no evita distúrbiu públiku. Relasiona ho notísia Timor Post ohin fó sai, ne'ebé Prezidente hateten katak di'ak liu sosiedade sivíl harii partidu polítiku. Maka iha biban ida-ne'e, ami organizasaun não governamentál ka ONG ne'ebé halibur iha FONTIL, espresa ami-nia profunda lamentasaun ba deklarasaun refere. Ne'e hatudu katak Prezidente Repúblika ne'ebé nu'udar aman nasaun presiza tau atensaun, ka ami fiar katak iha koñesimentu kle'an no komprensaun di'ak kona-ba ezisténsia no servisu organizasaun sosiedade sivíl nian. Organizasaun sosiedade sivíl hanesan parte determinante iha prosesu konstrusaun Estadu, direitu demokrátiku iha dezenvolvimentu no konsolidasaun demokrátika iha Timor-Leste. Organizasaun sosiedade sivíl iha papél importante atu reforsa Estadu atu hatudu ninia partisipasaun ne'ebé ativa no responsavel liután iha prosesu implementasaun ajenda estratéjiku ba dezenvolvimentu país nian. Ho ida-ne'e, ami hotu lori sosiedade sivíl nia naran lamenta ho hanoin mak hirak tuirmai ne'e. Hanesan sosiedade sivíl lamenta no la konkorda statement Prezidente da Repúblika ninian ne'ebé fó sai iha jornál Timor Post, ne'ebé dehan sosiedade sivíl halo opiniaun ka krítika tenke harii rasik ninia partidu. Ida, tuir loloos, Prezidente da Repúblika enkoraja sosiedade sivíl atu ativu liután hodi halo kontrolu, maibé realidade Prezidente da Repúblika dezakredita fali sosiedade sivíl hodi viola Konstituisaun da RDTL, artigu 16, alínea B. Rua, sosiedade sivíl hanesan pilár importante ida iha Estadu de Direitu Demokrátiku ne'ebé temi ona iha Konstituisaun RDTL, artigu 43, alínea 1. Sosiedade sivíl ninia ezisténsia la'ós atu halo krítiku hodi disturbu orden Estadu, maibé atu fó solusaun ba iha Estadu. Tolu, Prezidente da Repúblika tenke konsisténsia iha ninia deklarasaun, maibé kabe mós ba iha Konstituisaun RDTL artigu 40, alínea 1, no artigu 74, alínea 1. Haat, la konkorda katak sosiedade sivíl harii partidu polítika, tanba sosiedade sivíl iha ninia estatutu hetan legalizadu husi Ministériu da Justisa tuir Dekretu-Lei númeru 1/2005, loron 3 fulan Agostu. No Estadu organizasaun sosiedade sivíl, deskulpa, Estatutu Organizasaun Sosiedade Sivíl nia iha estatutu rasik gia katak la iha partidu polítiku. Hakarak deklara mós ba públiku ezisténsia FONTIL ho ninia membru sira. Ida, sosiedade sivíl la'ós de'it ONG, organizasaun não governamentál, maibé sosiedade sivíl inklui mós organizasaun no grupu traballadores, kamponeses, jornalista, relijiozus, no mós partidu polítiku sira ne'ebé la hola parte iha hala'o ukun ka governasaun, tantu governantes no mós opozisaun. Rua, sosiedade sivíl nu'udar mós organizasaun sidadaun sira iha rejime demokrátiku ne'ebé iha soberania hatuur iha povu. Artigu 2 no 1 Konstituisaun da RDTL. Maka povu tenke organizadu atu partisipa iha prosesu polítika no dezenvolvimentu país ne'e. Tanba tuir artigu 63 Konstituisaun da RDTL katak partisipasaun ativu no direta husi feto no mane sira iha vida polítika ne'e maka konstitui kondisaun no instrumentu fundamentál husi sistema demokrátiku. Tolu, FONTIL eziste bainhira nasaun ne'e seidauk restaura nia ukun rasik an, hodi halo servisu umanitária iha tempu okupasaun Indonézia. Haat, iha tinan 1980, FONTIL servisu atu suporta emerjénsia ba komunidade sira ne'ebé presiza tulun, no iha 1990, komesa ona halo servisu komunitáriu, advokasia no direitus umanus nu'udar programa importante ba servisu loroloron nian. Lima, órgaun soberania, Prezidente da Repúblika, Parlamentu Nasionál, Governu no tribunais sira, harii no eziste atu halo povu nia vontade hanesan prevee iha artigu 1 Konstituisaun da RDTL. Ne'e duni, eleje reprezentante povu ba tuur iha órgaun soberania la'ós depois husik de'it órgaun ne'e la'o no halo polítika tuir sira-nia vontade de'it. Maibé povu tenke ativu hodi artikula lala'ok governante sira atu asegura katak polítika ne'ebé mak líder ka reprezentante povu sira halo ba interese públiku ka haktuir vontade populár. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.